Forest Department ahin pen eviction akam klemlo. Laso alam lo kota matha damlo pon-e, sitame ilitum ningduklo. Pini sitame langdam lonang, non hejong kami arve kejang. Lapu an abang ke, nelitum an abang an ke, don khotrok aja ajin an abang ke. Hemre sitame nangkidam kelang nelitum kesong atum pen ajoksi, lapen dam atum pen ajoksi alanglitum Forest Department atum ta eviction kang ke lo la don khotrok abang ke. Lapen hala ke eviction kang adim an abang ke langdamlo pon-e non abang ke bahari arve kejang ilitum kadokave ta theklong hurlo, alanglitum kedo athai an ta ave, osomar kebi kisi pen non arve kejang apor ke konatsi kedo koma, lapen keso ke-un-e sitame do pulo apor kachepon he sitame non doctor ahem kechepon nangji itum kasiksak, kethe dung itum chetonglo ladak. Lasi neli jasemet pen abang ke council atum aphan sitame kachiningri abang ke jasemet dolo, nelitum dak akesung apilak. Ati boy nangtheklonglo, lasi nelitum aphan asap suwe tame dak kesung kera ke, kepho atum aphan amat tame dak kera ke dia aphan akehai chedam rong ha lapen MP Amarsing Tisso aphan tame kachiningri tame neli padu ponlo. Kalang tu neli lam jeng ton ton ton. Angta alanglitum pisi klemlo ma puke, 11 tarik arni alanglitum vanglo, nanglitum rit kepan adang pethe bira rinot lake violet sonsuri pusi nelitum aphan nangpulo, lapusi nelitum ta choklo nelitum kepan adang pethethelo, aphrang phrang ke dak longle nangchelang atum dopiklo, alanglitum si Diphu pen ajahak atum ke vangpo longle kavek pusi rit nangpanlo, bonsitame ajahak atum abang ke alanglitum damlo, bonsitame penang a-Karbi akhei atum an ke longle phelang kave pen ajoksi, ahok thirkluk pen nelitum ladak dolo, lapen ajoksi nelitum do pen ajoksi penang arni ningkan sirkep ma ningkan kep ke nelitum ladak kedo dotanglo. Lapusi nelitum kadokave nelitum dak dolo lapen nelitum akesung akeboi sitame. He hijan pu alanglitum nangkachini pen ajok nelitum dak akeduk akesung akelak kepho la kadokave kachini pen ajok alanglitum nelitum aphan nanghumri pen ajok alanglitum aphan sitame choro-olo lasonsi nelitum dak akeduk akesung ke kadokave Karbi akhei do-an aphan sitame kapachini kangtung abang ke neli abang ke lapu helo. Je ladak kedamtang tarik 17 Thangthang achiklo nelitum aphan eviction klemtanglo Forest Department ahin pen. Kadokave Karbi akhei atum an tame theklong hulo dak Jilangso along eviction keklem ke. Lasi pini arni an nelitum akeduk akesung chingtang nangkoklo, athema ke council kachari atum sitame nelitum aphan dak thangta kerap avepin lang lapen kaprek kaprek hamphang asong pen atum an ke dak nelitum aphan vanglo lapen ning nangkapathe an ta dolo. Lason athaksi council kachari atum pini arni an ta alanglitum nelitum aphan nangkelang lapen nangkachingki chethan la kadokave eson an nat an ta alanglitum lamthe isi ta avelang. Pini arni nanglitum sitame kadokave atum sitame theklong hulo, penang an ahem ari prikanglo lapen kebi kechi atum sitame ladak dolo, alanglitum sitame pini atum idung pen arve kejang ladak kedo kethak athai an ta ave, adhok atum an ke keso non ta inut asarbura Tisso ri, Tisso hem asarbura Riso Tisso pu alangli men ke alangli ke apok achokor non thurun epin, nelitum koson non vecheng apor. Kodak lo nelitum doctor hem pen kahelo nelitum kedamji. Nelitum ahem an ta nangpri pithulang nang pen. Kadokave an ta nangpetong pithulap lang. Kodak lo itum non se kachelangji aphan lo ma hem dong achikim lo ma nelitum non arve arum si nelitum kedo nang. Lapusi nelitum ningduklo labang ke Karbi akhei hijan nangkedongrop nangke esakrop abang ke labang ke nelitum kekroi thekthe. Hala langdamlo pulo tangte Kheroni along sitame PGR, VGR along sitame penang Karbi akhei mate hamphang ason do-an sitame hadak le eviction namoi pu alam abang ke hadak si kachekroilo. Bonsitame Karbi akhei aphan ke council kachari mate Team Karbi Anglong atum sitame kelangrop lapen kedongrop pen ajoksi ladak Jilangso ahavar along nelitum Karbi akhei keduk thekthe kali, longle phelang kave atum kedo, lale hem rit mesen mesan ne ladak kedo kali. Bonsitame nelitum pirpar, ajahak atum pirpar chepataplo, ajahak atum ting eplang plang ni si lapu chibi si dolo. Bonsitame la-an angbong sitame akeduk kesung nelitum chechak pen ajoksi dolo. Puvoiphit sitame Forest Department lapen alanglitum nelitum aphan vangsi labangso eviction akam nelitum aphan klemlo. Lasi nelitum dak Jilangso akhei kedo atum an sitame ningduklo, athema nelitum pini arni an ke arve lapen kesung keboi koson tong ne itum doctor ahem kachepon nangji lapen ajahak atum osomar kebi kechi atum ta arve arum si nelitum do nanglo. La-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Tangte la pini arni akesung kadokave ladak ilitum Karbi Anglong angkang an ke kebi kethi anta sob arjulonglo, theklonglo, la social media lahai viral lo. Sitame lapu-an ke ilitum Karbi akhei aphan ekechenek ke komatching asorkar ha dak ilitum Karbi Anglong district aphrang ke District Council pulo, pini arni an ke Autonomous Council. Lapu-an aningkan 60, 70 pardet arta dolo sitame Karbi akhei aphan rat chari asong, council kechari asong atum ke lapu-an kechenek abang ke thekdun-ik longle pinlang ba chetong vangve pinlang. Seta penang aningkan pini arni ke lapu-an non kecharibom asorkar abangphu atum non la rat chari asong atum Karbi akhei aphan kechenek ke non kedobom asorkar atum aphansi thekdun-ik longlang. Lapen son thakthak si kaprek kaprek a-Karbi akhei, a-Karbi arong si son thakthak eviction ke pini arni anta non anta paphlut phlepin lasonsi dambomlang. Sitame keche kebe parok aso asim parok atum kedo adim, aron re pen kedo adim along ke pini arni anta la alanglitum eviction dam thekthe. Dangka ke ne High Court pen, Supreme Court pen pu order alo vandong otdong council along biham anta non an anta alanglitum eviction ji aphan ahem arpong eviction notice pu pabon dam phrap pu ta klem thekthelang. Sitame ilitum kopi apotlo ilitum Karbi akhei aphan abang ke pokpi pen keber pu sarlamthe ason non puta lason eber orop eber sisi lasonsi eklem keduk kelak arat aphan kebi kethi atum non pini arni jo non ke becheng biri apor hem ave rit ave non osomar pen kebi aklim angphar pen kedoji kethakji konatlo non ta thengpi arum lo arvo pensi monit atum chepati binsi ajo anerlo mek kejang kebebe kecho kejun sitame lasonsi non ladak nelitum along lasonsi do ladak Jilangso havar lo. Lasi neli pudetji la Forest Department atum ta a-ot-e lasonlo keklem ahoklo alanglitum. Nelitum aphan nangpu ke ladak ke wildlife ahavar dak ke marat longri pulo. Sitame non kecharibom ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kedobom CM akehai Tuliram Ronghang ke ladak wildlife arlo ne ma angtan lo ne arlong pharla along ke ladak ke ko-an chi 10,000 ne hectare alongle ke alangli ke apple buguri abagan si non keklem. Alangli non ta aton aton LP daba atruck truck si non ta apple buguri ke supply. Ladak ilitum ahavar along kali, ha konane UP, konane West Bengal, lahai si lahai. Selar apet, lapen kadokave dak somphang do-an itum vangsi pini Jilangso ahavar nanghumri lo. Dak vang pen bang itum isi ning dukpiklo. Pi apotlo ma pulo tangte pini Karbi alongri, mate Karbi Anglong si Karbi ahem achiphri lapuson atomon si menang japdetlo. Ahoklo lake ma arat do kita chini, tebonsita pini Karbi hichan Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi Anglong arat aphan si karjap pi abang tene jangsi pi Team Karbi Anglong keja atum jasemet Karbi amenang ahem, amenang akhei ahem kachiphri do, kachiphri as labangso asai keklem abang lake nelitum pen sodak pinremlo lapen pini ladak arat atum jasemet kedo kesung osomar bilerler atum sitame kacharli ahin kanahok, pini school ahem kaphalangno, lahai hui kadokave sitame dak thekponlonglo. Lasi lahai abang ke lake pini Team Karbi Anglong aphan nelitum pen kipu kangtung abang lahelo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong ke lake Karbi akhei aphan le karjap lapen Karbi akhei aphan kapathe council kali lake. Pini langdamlonang. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong KSYC lapen kaprek kaprek asong atum dak chelar apet asong atum ke pini Jilangso along tharle nangji pura jak dingklui pen kachesong kali. Ilitum kachesong ke lake pini aron re pen kedo konatlo. Pini ilitum akhei aphan nangkelang rop nangte akhei aphan nangkachenek. Akhei atum Karbi akhei si dak reng ahu kesonang pu adim nalo. Ilitum kadokave ta chini lake PGR VGR alongle lo. Sitame halabangso alongle along abang ke pini nok erong ta latum chordam pet hai he. Hem sarnu isi ta latum eplang latum kachohek dam lapuson ave. Sitame pini Jilangso arat aphan abang latum chohai undet, Karbi hijan chohai undet abang ke lake ilitum aphan kopai kelang nonai pusi ilitum pu ingtung. Lasi lapuson abang klem nangne Team Karbi Anglong atum jasemet Team Karbi Anglong kejapon akehai CM Tuliram Ronghang nang sitame Karbi a-ok obi pen final ta CM keman lapen nangli longle phelang pen kechenglok nangli rit sitame lake pini nangli kachibirti sitame lake Karbi akhei a-ok avi, Karbi akhei akhi adat pen final ta CM keman pon nangli halake nangli cheparok ka-inu. Pini Karbi akhei finally aphan ta CM nangpaman. Pini Karbi Anglong ajoine, Karbi Anglong arat ajoine final atum labangso serang hoi kangni longver chot. halabangso alam nangtum teneri. Lasi Jilangso arat aphan nelitum jasemet pet, ladak ahokpet alangtum aphan rehabilitation mate kedo kethak asai nangtum kaprek along sitame sik pinangji lapen dak kacharli asomar, latum akai alam dol hon kapanahok detji abang nangtum klem nangne labang nelitum pen nangchiningrilo lapen nangpachinilo. Lasi nelitum pen ke sodak pen nangtum aphan nangpachinilo thot asonlo. Pini Jilangso ahavar le nangtum katharle vek nangji lapu kali. PGR, VGR ta halta marat aphan si kapathelo. Marat mareng api aphan kapajuiji, kepedoji kaji adim kapachopanji adim pusi nangtum kipulo ke. Pulotangte halabangso adim nangtum tharle paphrang non. Pini dak Jilangso along tharle nangji pulo nangtum kachesong kali. Lapen nangtum akemang, nangtum labangso kopilo ma kipuji, nangtum labangso khei kachinghon angthek abang nangtum chepaklang tha. Khei kachinghon angthek jongsi nangtum chepaklanglo pulotangte labang ke nangtum aphan ahok aha Karbi arat do-an sitame manpeng nangpiji sitame pini asonson Jilangso aharat aphan la nini angbong katharle lap abang ke, labang ke aron re lapen lake chokche pusi nelitum pen jong dak ingtung. Athema dak ke eviction notice nangpalesi nini apor kipisi nithom vet pusi dak arat atum nangpachini, lake konat aron lo. Pini ahem arit, nangtum ahem free non, thanglam sitame hormu hortar pet kachinglo kadokave kaphalangno pilap ke nangtum konat ajakong si nangtum kelonglo. Lapen ladak Jilangso arat atum ke, pini dak ke ser le kachephur kali. Ladak ke thoithe bonghom thengthe sok si katiki. Ladak pu ananta nangtum Karbi akhei kachoklem kachodam along ta nangtum nanglimek kesodun lapuson do ma nangtum. Nangtum lapu an akhei aphan kachinghon avedetlo ma. Labang ke nelitum nangtum aphan nangpinrem ri pusitame un-e labang ke. Lasi nelitum pen abang ke tongsekot Jilangso arat aphan nangtum avarsai mesen aphan nangtum pipon nangji. Labang ke nelitum pen nangtum aphan nangchiningrilo labang ke. Jongsi department pen Jilangso arat aphan thangnat kerap avedet pulotangte nangtum lo charli asong pen isi asong pen nangtum pila cherap avedet. Labang ke lapuson lo, Jilangso arat aphan jongsi la alanglitum Team Karbi Anglong pen thangnat akerap ave, thangnat avarsai piponpedet pulotangte nelitum Jilangso arat along si nelitum arjapdun thipji. Nelitum arjapdun thipji labang ke thevet alam, Jilangso along kedo atum ta Karbi saide. Lapen Karbi atum ke labangso inglong, labangso ingnam, labangso anglong si kedopo ladak ke. Ladak ke nelitum ke UP Bihar along atum damtha. Lapotsi ladak ke ajat penon sitame Jilangso arat sitame chedolong nangji lapen alangtum labangso kavolengdunji labangso a-right. Livelihood labangso a-right abang latum chelongvek nangji. Athema labang ke alanglitum ta Karbi Anglong si kedo, kaprek UP Bihar alangtum longle kethidam lapu kali. Lapen labangso ahavar along jasemet pet, kopilo ma, pini Karbi Anglong along Karbi akhei atum kedo aling sitame lake longle phelang kacheraikom aphan si kedo chot. Kachithi lapu le ilitum kipu nang kali. Lake ilitum ke lake inglong Sixth Schedule alongri pulotangte lake Habe le donon, Haram le donon, Mara le donon sitame Karbi akhei mate ilitum tribal aso atum ke lake longle phelang kacheraikom akhei pusi bang nangkejong. Lasi ladak kedo aling sitame lake ilitum ke longle phelang kacheraikomji aphan si dopo labang, alangtum labangso knowledge bang do nangji. Sitame pini ke ilitum Karbi akhei a-ok pensi pini Karbi Anglong Autonomous Council kemanvek sitame labangso apor ta ilitum aphan si Karbi hijan angbong si hutur kachekam abang ke lake lapen kaprek ilitum kopai kelangno ke ilitum ke longdam lo pusi ilitum abang ke pachinilo. Aphrangsi itum pini KSA lapen KSYC pen sorkar atum, Karbi Anglong kachari, council kachari atum, Karbi atum ahem, Karbi atum ahem uchini lor pen ladak Karbi atum kiplungji asai klem abang itum sodak pen pinremlo. Lapen manduni tame labang ning chepangsam un-e. Lasi pini ladak pen itum Jilangso arong abang pen Karbi Anglong Autonomous Council kejat aphan isi kipudak atum abang lalo. Latum aphan ladak pen nanglitum jongsi marat longri along pado longle te kaprek adim thik thik pipe tik tak abang ke ladak pen karplungji pu abang itum kroikre. Nangtum jongsi marat longri pensi kaprek adim bidamji atovar dolang lipu dolang kaprek alam lo. Sitame latum aphan kaprek adim thik pipe pensi latum aphan reng ak bumasi plungjuji pu ke nelitum kroikre lake. Athe itum a-demand abang ke clear ladak ke. Government alongle along sorkar along kedo madu aphan non Karbi non kaprek akhei non ni entertain ingtungte pu. Aphi latum abang angtan me nangchongvir atum aphan plung plesi lai mina Karbi aphan hai unchot mane latum ke Supreme Court High Court along case pi thekthe pu chinilo. Keduk kelak pu chinilo pen latum aphan ke target pen Karbi atum aphan kiplung thap-i pu ke nelitum kroikre lake. Pudaklo dak pensi nelitum ke. Lasi lake prapjin pen council atum ning chirui thusi latum aphan dak Jilangso along kedo Karbi arat aphan kaprek settlement ke adim kaprek mesen adim dak le pado longle tame kaprek mesen adim kipiji pivek nang pusi nelitum pudaklo. UP Bihar pen kevang aparok thana kechengsi dak phlungdet tha. Yes. Uttar Borbil along kedo, PGR along kedo, Phelangpi Girls School alongle along kedo, hadak Phelangpi la departmental land, soil conservation alongle kedo, halabangso alongle aphrangsi eviction klemnoi, klemdet aphi netum aphan punoi, nelitum asi dak chingvaiji. Non abangke hala chot kali, eviction keklem ta nithom vet apor kipi. Ta hala eviction keklem notice nangkipi arni amatsi, labangso arni amatsi pini kove arong dak kechor tekang. Pini ladak lang sinang school ahem, school ahem kali tuition kachothan arni arve dokokji pu amen pen, tuition kethanji pu ansi ghonta hini vet, ghonta hini vet tuition kachethanji pu ahem anta pini o tekang dak patong pi dak dak dak. Pini ladak keplang o kiphi o kali, pini dak glass corner atum aphan, pini parok atum aphan, pini Diphu along a building a building a chiri chiri longle pithek sitame pini ladak Jilangso atum aphan pini dak kaprek thangnat ta kehangli. Tuliram Ronghang kehai akhi le kehang kali, Amar Sing Tisso kehai akhi le kehang kali, ladak ke dak ape ri cholong un-e, manghu mangram Karbi kave kesung thektik thektik Karbi atum aphan pini la-an ta itum Karbi Anglong Autonomous Council rap thekthe ma? La-an ta jinso thekthe ma? La-an ta lang thekthe ma? Nanglitum Karbi kachinghon pu Karbi kachinghon ke angthek lahelo ma? Lasi nelitum kipuji ke lapen anpar Karbi kachinghon thekthe, Karbi aphan kachelang remang thek ke lapen anpar ke avelo. Avelo. Lapen anpar kachinghon thekthe, lapen anpar Karbi aphan kacheber, lapen anpar Karbi aphan kachelang rem, lapen kachelang selet angthek ke avelo. Apotsi nelitum akehai Tuliram Ronghang aphan inut Karbi pu amen pen ke diya-i, sitame inut CEM pu amen pen ke nelitum ke diya un-e alangliphan. Alangliphan inut Ronghang sangho, Amar Sing Tisso kehai inut Tisso sangho pu amen pen inut Karbi apot diya-i, sitame inut MP, lapen inut a CEM pu akehai Tuliram Ronghang aphan alangliphan itum diya un-e. Athe non apor Karbi aphan nangketheng nangkechok ivi phik kibunang, kachiru kachar namnang, along along eman kedamnang, along along ering kesonang, along along elongle kangbonang. Non aporsi Karbi angbong kachenekji, Karbi angbongsi kacheberji, Karbi angbongsi kachenek, methang hutur kachikam ke hala ke nelitum ke chechak un-e lapen mo non phit kroikre. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pulo, ladak Jilangso along eviction abang ke Supreme Court pen order pusi eviction dalo pusi, laso pusi pilo nang. Supreme Court order jonghe eviction de lason pulo tangte, pini ante non VGR along ke ante. VGR along hadak eviction klem departmental, lake Supreme Court order ke labang ke la chot kalilo, pini Karbi Anglong akangpi departmental along ke ante pini soil conservation along Phelangpi along dokok, hala ke ante komane Bihari aphan kapado longle mate lake. Pini Phelangpi Girls School alongle along haladak Bihari atum aplang pen dothip, hala ke ante Girls School alongle ke hala ke Bihari aphan kepek alongle lo mate lake. Lasi lahai ke jasemet pen ke kachepek. Lapen non ahok dak nangchelang ke lake forest asai kitum si nangcheklang. Forest asai kitum si hem nangparu. Sitame jasemet pet ladak abang ke Tuliram Ronghang kehai ketoi ajoine si pini dak eviction nangkeklem. Lapen anpar tame pini Johnny Timung kehai, Johnny Timung kehai pini dak Lumbajong ahin pen inut representative haidet pen Johnny Timung kehai haidet aphi pini Karbi atum longthom longphli eviction klem-etlo. Pini Johnny Timung kehai pini konatlo kedo ke? Pini Johnny Timung kehai ke pini Lumbajong arat aphan, Lumbajong a-Karbi Karbak aso aphan pini kanghon kelang karjapi abang phulo pulote tangte pini konatlo kedo ke? Pini 3 kilo ada eviction klem-etlo. Tame pini parok atum aphan eviction klem nangji, Karbi aphan ketheng nangkechok avi phiki buat dumang ke pini bang hem chikimlok. Lujok si somdam. Hadak nok si katikilok hadak. Lasi laso along abang ke Team Karbi Anglong atum alanglitum aphan kedo avarsai pek nangji. Kedo avarsai pek nangji, dimak long pek nangji, lapen Karbi atum komane parok UP Bihar pen kevang atum si dak achiri pharo pharo jongsi nak nangcherai thek pulo tangte, chiri isi, chiri isi hini bera longle ke Karbi Anglong, Karbi alongle, Karbi alongri apotsi dak Karbi atum adimak long chelong pek nangji. Lale. Nanglitum pini penang karju do punya. Ladak Jilangso ahavar along nithom vet apor kipi pen, sitame apor kipi pen ateng pen kalidet si la department atum nang kadokave hem district lo kotha nangtum pilok. Ladak abang ke the jasemet abang ke eviction keklem nithom apor kipi, jasemet ke nithom apor kipi hala ke chokchelo. Tame lapen anpar tame pini ladak ke Marat Langri ke, Marat Langri Wildlife Sanctuary pulo, dak abang ke Marat Maring api kedo adim pulo. Tangte pini Marat Maring api kedo adim pulo, la-an aningkan ningkan thengpi kanghu lok ladak abang halaso isi ke dak theklongle ma, hala ke Marat Langri kalima. Pini ladak abang ke openly ladak koila kiphur, koila adet phur japlo, hala koila kiphur ke lake ne Marat Langri kalima, dak hala abang ko Marat Langri adim koila phur me ma. Lason thotsi lapen akaprek abangke pini dak abangke Marat Longri adim. Ladak abangke pini dolongle dak abangke dam nangji pusi pu pulotangte Marat Long, Marat Maring kipi adim pulotangte lason thot Marat Maring kedo adim ke haladak Uttar Borbil along hadak VGR along hadak ke hadak ta Marat Maring chainong chaiche along kivi adim lo tangte pini haladak Uttar Borbil along haladak abangke eviction nangji pu kan an ningkan isi sode Karbi atum kachesong aphi anta haladak kiphlungji kalisi Dorsing Ronghang kehai ke hadak nujoksi kesom damthu. Pini arni an ningkan isi soselo puvoiphit tame pini arni anta hadak Uttar Borbil along pen Bengali atum aphan kiphlungji alam non anta avelang. Pini PGR along pini ningkan isi soselo haladak PGR angkang along ta non anta Bihari atum aphan kiphlungji alam non anta alip chipur pelang. Pini Uttar hala Meghalaya along, Meghalaya along pini Meghalaya adak non Jaintia Hills along hadak election kedo. Pini haladak Jirikindeng along atumi hedong kili kedo kilometer 25 Karbi Anglong arlo nanglut-etlo, Jirikindeng an nangle-etlo. Tame pini arni anta Team Karbi Anglong atum pini ano kangthong chekrongdet. Pini jongsi dak Marat Longri pu amen pen jongsi Jilangso along jongsi pini dak eviction nangklem, phurui choponbom, komane a-Karbi atum amethang kachu-e phurui chu-up chotsi, halabangso phurui ke-up-i choponbom, kove thumbom, choponbom, Buguri arong thumbom, choponbom, kopine thengpi kachu-e kacholang athengpi thengra the thumbom. Lason thotsi kethumji pulotangte, pini aphrangsi, hadak Uttar Borbil along PGR pen, pini dak komane soil conservation alongle, pini Phelangpi along girls school alongle, pini khelo Phelangpi PGR alongle, haladak akehai Tuliram Ronghang adak nok erong bak choram pet tha jongsi adom do pulotangte. Pini hadak Uttar Borbil, pini PGR along, pini departmental Karbi Anglong along along ko-ansi kacherai ma, haladak kove erong bak choram pet ajakong do kengpak sok erong bak phudam pur hai pulotangte, la nelitum aphan, la pulotangte, nelitum aphan paklang do, jongsi adom do pulotangte, sitame haihe pi apot pulotangte, Karbi atum ke, Karbi atum aphan cheber unchot, Karbi atum aphan cheber sit kachelang rem, Karbi atum aphan chi-un chot. Lapen anparta kedamtang apor, arnisi adong Sarthe Phangcho alongle eviction keklem ahut, halaso ahut kopilo puke, o halaso ahut ke Sarthe Phangcho alongle eviction ahem eviction klem ahut halaso ahut Bihari atum aphan ke, halaso ahut Chhat Puja do, Chhat Puja kedo pusi eviction klem un-e pu. Tangte Karbi Anglong hadak hala ke edonvet, edonvet Chhat Puja do pu ajoine si eviction klem un-e pu. Tangte pini Karbi atum ke ningkan asek pen rong aje kapathenei pulotangte kardam arnam arni kardom Karbi pen anparta kapathenei Karbi aso atum aphan pulotangte la Karbi jutang asong pen kapatiripon Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival hala helo. Tame non abangke la Riso Nimso Rong Aje apor chit ahut anta Karbi atum non an apor la anta Karbi team Karbi Anglong kachari atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, alanglitum do-an atum, netum ta Karbi, netum ta Ronghang, netum ta Tisso, netum aphan go back pu nangpuri, netum Karbi Karbak aso chinghon duk pu. Tangte la rong aje apor chit tame Karbi aphan ka mekri meklang areng ahu ahem arit kapaheno, athengpi thengbrang kapaheno pi hala helo ma Karbi kachinghon ke. Pini rong aje apor chit bang kekang kelun arong aje pini apini chothakji, tar chupuji, arphek chojorji, pini labangso rong aje apor chit Karbi atum rong aje kethenei apor pini Karbi atum aphan kachenek, Karbi atum mekri meklang chechak nang hala